Tlangram leilet ni lo hi, tua tuna bu kan hung ṭan ding a nih. Tlangram pa sin thaw. Tienlai chun ei pi le puhai chun bu tu a dam hin an lawm hlak a, ana chu. Khang kha ei la practice pei a, tu khawmin lawm nu lawm pa ti ngei chu khang zawng khan ei Hmar culture tina tlanga ei pi le puhai thaw hai kha. Ani a, hi hi May thla bul damin an tu a, ṭhen April thla tawpa dam an tu a. Chun ei zuk pei ding. Let's go. Sin ṭuon rel maksana ram le hnam ta. Hmusawn ram ieng lo chang ta, Hmar tlangpui dum dur hi. Tung ding tu ding. Hmar tlangpui kan cheng a ram inhawi. Sin ṭuon rel maksana ram le hnam. Hmusawn ram ieng lo chang ta, Hmar tlangpui dum dur hi. Slash and burning cultivation. Tuhin tlangval pan bu tuna hi tlangram ro nei dan. Tho kuman tho malam paya. Ne so ei. So bu tu. Oh. Biro biro. A dam bo sitna leiin maw. A ho hlen e, a dam kha chu bei e, pul lo fa mei mei sin lai ding a. Oh, no le thei pum lin mei kawl thei mei lo sa sin la. Hi hotupa. Maya. Michael R Hmar a na. Bei ro, bei ro, bei ro. A dam bo sitna leiin lung tuk ro. Bur hai chi kin ta an ti ni. Bible a. Bei ro, bei ro. I sai tlangval hotupa Rosalind, bei ro, bei ro, bei ro. An rang naw. Bei ro, bei ro. Bei ro le. Ka hung la ding. An tem de. Oh, bei ro, bei ro, bei ro. Oh, an ne, ei. Ma su chup ang zar zar ni. Tak ne. Oh, professional. Oh, bei ro, bei ro, bei ro. Chun, hei, lo suk lang naw, suk lang le. Thumbs up. Hotupa Zara. An he, a tha ka ma cha. Bei ro, bei ro. Ye. So, hai kong cha. Bei ro, bei ro, bei ro, insum naw ro. An lum ta lo kan ka kel a ni e, ieng khawm an thaw thei naw. Lum le ne. Zone B6. Bei ro, bei ro, in rang naw de. Ma zi chuk ang zar zar bei ro. Hi. Ka pute rut lung. Bei ro rut, bei ro, bei ro, bei ro. An rang e. Na chang kam pai ma bei ro. Na chu, vaimim ka kai kho, i phur ding. So. Bei ro, bei ro, bei ro. Tlangval ni naw maw. Bei ro, bei ro. Tol than rei ka kel ne. Lum ta lo. Chep chep in an bo naw cheu chun bei zat ta lo. Tlangval ro nei sang. Hieng hai chu. Bu tu lawm ning a dik, bu tu khung chawi mani. Nghak nu nghak pa nan lawm mani. Tlangval a ka. In nghak Jeremy. An per fuk le ne, kha tan ti. Mang thaw. Thing an tlun fuk le. So, hai kam so. Khului lui naw. An che nei, na chang hai. Bak ta. Ah, bei ro, bei ro, bei ro. Mawl po le, thazal po le. Bye bye. So, ba sa. Khului lui naw. Lawm pa lawm nu an rei hi. Ui da, oma e. Tlangram pa bu tu. Bei ro, bei ro. Tlangval ring dik. A hne saw ni. A pui ta, pui ta. Saw hai saw na hin. Kan tu ding hi. A sei ei lung a um ta a, na chang a um ta a. Vaimim khawm ka tawl ta a. Saw vai saw le. Dik na sei. Ni aw san le. Tlangram slash and burn cultivation, tlangram pa lo nei dan tu. Lawm nu lawm pan zui a ang khan na. Saw ti kan ti ti ulai kan ma mi 40 vel kan ni ni ka hriet. Okay. Chawl. Sin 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 na an fak lei hi. Nui tong si phur kan na, sin kan thong. Ni hotupa Michael a na hi. Chawl a ni tu lai tak. A tei. Si le sin na a thing kha. Hotupa Rozal le kum a thing. Ar. Kha pela bo ruk chu. An hoi ding ding ta. A ding mo, blanket an chawl ma mi. Ta sa thai mo ding mo. Hoi ta lo. Ni kap si. Cover ngai si. Mal mal a ti ni che tam. Hmuson ram ieng lo chang ta, Hmar tlangpui dungdur hi. Tung ding tu ding ngaiin an vai ru. San tu dingin tum feng an ta, ring huoisen sal ṭha tho le. A sietna lai siem ṭhatu ding, Hmar tlangpuiin hmangaitu a ko ru. Tho lang i ro, Pu Ngursanglur, i zar hlipa Hmar ram dam raw seh. Chun chawi loin kan ram hi do le ral kara e. Thumawitu dingin vaiin an rum a. Mipui thlaphang khek ri hi hnemtu dingin Sanglur a ko che. A sietna lai siem ṭhatu ding, Hmar tlangpuiin hmangaitu a ko ru. Tho lang i ro, Pu Ngursanglur, i zar hlipa Hmar ram dam raw seh. Ram lungsiet um indin thar ding.